Peb los mus saib lawv lub npom nam hos na. Tuaj txog tej no twb hnov tus ntxhiab qe tswm a. Tsis nws ho qe nkaus yog. Tuaj txog tej no yeej hnov qe tswm li. Tos hnub peb da dej, da tus dej ntawd hnov tswm tswm. Dej kub npaum no tej nroj no tseem nyob tau hauv dej thiab no yom. Tua qaib hlab qaib noj. Lub qhov tawm yog tawm no los los? Cov tsis pom qhov muaj npau sub. Ntawm no yog dej, lub qhov dej npau lawm. Mus puas laib no tid. Hiaj, tej cov pob zeb no nws cia zoo no yom. Khawb sab hauv muaj tsi? Muaj thaj him xwb koj. Tiam sis mas ntawm zaj no yog hav iav no lawm yom. Thaj tsam no yog cov pob zeb no puas kub ne yom? Cov pob zeb no tsis kub thiab. Tsuas kub cov dej hauv los yom. Dej yeej tsw cov kua qe. Cov pob zeb hauv no nws ho zoo li cas ne? Lub no tsis kub mus lub pem. Qhov no qhab dua, qhov no qhab dua, pov koj lawm. 3 nas this, 4 nas this, 10 nas this. 5 nas this. Peb tuaj ces peb hlab mij, peb los hauv qe no na. Hlab mij, cov kua no huv na. Tiag mas. Cov kua kam zoo noj huv. Es kua tsis zoo haus. Cov no zoo haus los. Dej kub ho tsis siav haus, cov neeg muab txias haus zoo. Ces koj tsis qhia koj peb yuav ib leeg hlab mij tuaj hlab no. Ho tsis hlab tau, hlab cov, hlab yuav cov mij poom na. Seb nej nyiam noj li cas. Qhaib luaj xwb. 5 nas this los. Qhaib luaj 1 nas this. No hauv muaj lava yom, tos kub mus na. Lava. Koj paub lava? Tsis paub. Kuv xav tias hauv no qhov kuaj fais hauv muaj. 1 nas this. 1 nas this mas. Kuv twb tab, kuv twb saib na. Thiab dej hauv no ntshe nqaij siav li. Lej 5 ces 3 nas this. Kuv txiv tuaj tua aub xob loos no. Kuv txiv txog tsev kuv txiv ntuav ntuav tseem ntuav rau lauj kaub Suzuki, lauj kaub fais. Dej txias mos. Tus yog thaj tsam no hais iav. Kub tsis muaj. Kub mas nws tsis muaj, yog mas saib yog thav him. Nws tsis yog thav him ces yeej yog muaj tus tswv. Tsawg nas this na, 4 nas this os, 3 nas this. Tsis tuag. Tau 3 nas this lawm. Tab sis mas lub no thaum ntawd nws peb tseem nyob tom no lawv ua, twb muaj lawv tsis tau ua qhov thooj thiaj. Dig lub pob zeb no saib ho. Tus txhav tus txhav dig no. Pob zeb cov muaj kam 4 nas this. Pov kiag ces xiav loj. 4 nas this os. Ntawm no yog lawv lub qhov dej npau na. Ntawm no yog nws lub qhov dej npau kiag na. Tau 5 nas this. Tawm nws lub qhov no los lawm. 6 nas this os. Tus dej sab tom no txias txias xwb na. Ho tus no mas kub heev li. Nws muaj thab him nyob rau hauv kuv xav.